Arkadaşlar merhaba, Otokrab Karmati'den ben Emre. Hepinize selamlar, saygılar. Bugünkü aracımız Capti var. Aracımızın sağ ön çamurluğunda 10 cm çapında bir eziğimiz mevcut. Sağ kapı üst direğimizde yine aynı şekilde 10 cm çapında böyle bir eziğimiz mevcut. Ve sağ arka çamurlukta 30 cm çapında, bu biraz büyük eziğimiz, tam kordon kısmında böyle bir eziğimiz mevcut. Burada bir ufacık çatlağımız var. Boyayı kaldırmış ama aracımızda boya yok. Bugün bu aracımızın onarımını yapacağız. Hızlandırılmış şekilde videosunu çekip sizlerle paylaşacağız. Beğeni ve like atıp kanalımıza abone olursanız çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Onarım başlıyor.